Non c'è niente Sì, sì, ma non c'è niente Sì, sì, ma non c'è niente No, non c'è niente No, ti prego No Ti prego Ma io No Forse bisognerà chiamare vigili E dite Questo è la bella No, ma chiamiamoli al comando Non c'è niente Non c'è niente Ecco Lui ha aperto la porta E ha detto Oh, sì No, vieni qua, aspetta Ciao Ciao Ma va anche percorso Questa è di fuori Non è la punizione No, questa è la punizione Questa è di fuori e basta Ci vuole il PSO Oh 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 Oh